luhman lal tari kuht lah on kahto, on na kahto. Srue. Nga finne me, ma nu kuhtuh. Ma se dang. Kowos nuh suwos nuh kwewa, paing kowos nuh ke program muhtuhnfacl lasr, ke kuht ahko fahsr lasr ke lwen se inge. Nga luhngse paing kowos nuh kwewa, sang kuloh nuh sin God ke moul lasr. Nga luhngse akihlen tuhlihk fuhsr, ma sulaclah in tuhkuh wi kuht ke program lasr ke lwen se inge. Tahfwelah srihk kuht muhtwacwacack, interest ko nuh sin mwet fahsr pacl se inge, muhtwacn kiyuhk se. Tuh in kuh in fahk kuloh ke pacl wo ma kom sifilpac sackuhna nuh sesr in kuh in oruh tuhkweni lasr, tuhkweni yohk srihpac nuh sin tuhlihk wiyacsr, tuhlihk fuhsr wiyacsr ke pacl se inge. Kuht pahng nuh sum Pahpah, tuh kom kuh in nuhnak muhnahs ahknwacsnwacsyelah insiyacsr, met liki kuht tuhfah ahkolah in fahkwack kahs kuhlwacng lom. Ac in kuh in ikacslah insiyaclos nuh kwewa suc ma tuhfah lohng kahs lom, in kuh in orek nuhnak lalos, ac in kuh in nuhnkuh ke moul lalos ke pacl se inge. Mwe pruhe lasr, kuht pahng nuh sum Pahpah, in ahkmihsye kuht ke lasr ke kuht muhtwacwacack, ac nuh ke kuht ahksahfye. Kuht pahng kuht ngihsre, tuh ma nuh kuh in kol tuhkweni lasr, kuh in ahkmihsye, ac kol kuht in kuh in orwaclah finsrak lasr, ac yohk na in ahkinsewowoye. Mwe siyuck lasr ohinge kuht sot kuloh, kaksakihn kom ke inen Wen nuhtum Jisus Kraist. Sifilpac lohng ke soko wo na nuh sin mwet fahsr. Pacl se inge pacl in ahkuhtweyac sifac luhlahp lasr ke program lasr uh. Met liki ma nuh kwewa, ngan kalweni in kaksakihn God ke moul uh, ac moul lowos nuh kwewa. Ke pacl wo ma sifilpac ase nuh sesr kuht in kuh in tuhkweni sie sin sie ke kahs Lal. Ac yohk na ngan paing tuhlihk fuhsr ma srackna muhta in luhngse la, ac ke sulaclah lowos, kowos in kuh in wi kuht tuhkweni ke pacl se inge. Sifac luhlahp se met, kuh sifac luhlahp lasr uh fahk muh, Jisus El sruhmuhn met liki tuhkuh Lal. Jisus El sruhmuhn met liki tuhkuh Lal. Oasr in Matthew 24, fuhs 6. Matthew 24, fuhs 6, in kuh in rit, tuhkweni rit. Fin kuh ngan sifilpac rit. Kowos ac lohng puhsren mweun yen apkuhran, ac pweng ke mweun yen loes suhmaht. Tuhsruhktuh nik kowos fosrngah, ma inge nuhna sikyak, tuhsruhktuh tiac pa inge sahflahiyacn facluh. Kahs fototo in kuh in ahkuhtweyac sifac lasr, sifac luhlahp se inge. Ngan sifilpac fahk sifac an fahk muh Jisus El sruhmuhn met liki tuhkuh Lal. Kahlwem muh pa inge, kuh mwe rit se lasr inge kahlwem ke puhsren Jisus Kraist ke srihke in ahkuhtweyac ma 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 sikyak met liki tuhpahk luo lal, tuhkuh se lal inge ma el eis mwet kol lal nuh kwewa. Oasr ohiyac se ma kuht kuh in liye ke mwe rit se lasr inge, suc ma yohk srihpac emet ke nga nuhnkuh ke sifac lasr uh. Kahlwem ke pacl. Sramsramkihn pacl lasr fin facluh, suc nga luhlahlfongi muh kuht nuh kwewa etuh lah kuht tiac etuh lah meac sikyak ke pacl se inge ke moul lasr fahlac nuh ke pacl fahsruh. Pwacnwacng mwe rit se inge srihke in ahkuhtweyac nuh sihk kom lah nga kom fin soenna eiskuhtyang in oruh kuhlwacnsap lasr nuh sin God, kuh nuh sin Leum fin facluh, pacl se ma el tuhkuh, kuh pacl se ahkluo ke tuhkuh lal, wacngihn pacl lal lasr in kuh in sifilpac siyuck ke nuhnak muhnahs, kuh siyuck kuht in kuh in auliyak ke moul lasr in wi eis moul ma pahtpaht. Pacl akacl ma sikyak, ma sruhmuhnyuck ke mwe rit se inge, ahkuhtweyac ke kahlwem ke fuhs 3 luhn fahlac, mwe ongaiyac, oacyacpac mwe kweok. Ma inge sikyak tari met, oacna ke ahkkahlwemye ke mwe rit se inge. Nuhna sikyak tari. Tuhsruhktuh kuht in tiac nuhnkuh muh finne sikyak tari, ac soenna tuhkuh pacl luhn Leum. Nga kom in kahlwem kac lah puhlan pacl se inge, finne ao se fahsruh, kuh minit se fahsruh, nga kom koflah etuh lah piac pacl ma Pahpah Lucng El sifilpac se nuh sihk kom in moul fin facluh. Kuh in ahkkweye kuht mihsenge, in kuh in sulaclah, sulaclah se ma wo emet, sulaclah se ma yohk srihpac emet nuh ke moul luhk kom. In kuh in ukwe ac tuyak kuhlwacnsapuh Leum Jisus Kraist. Ke pacl ma oasr, ke pacl ma luhlahp luhk kom fin facluh. Nga luhngse ahkkweye kowos kwewa, pa inge kahs fototo ma ikacklah nuh sihk ngan kuh in ahkuhtweyac ke srihpac luhlahp se inge. Ma se ma yohk emet se nga ahkkahlwemye tari pa pacl luhk kom. In kuh in kuht akihlen tari akacl ma Leum Jisus Kraist el sruhmuhn ke mwe rit se inge. Tuh meac lal nga kom in kuh in oruh ke pacl se inge pa kuht in kuh in tuyak, auliyak, ekuhllah moul lasr, fahsr tukun Jisus. Ac pacl lasr uh pa enenuh kuht in kuh in oruh sulaclah wowo se inge. Pa inge kahs kuloh in ahkuhtweyac sifac lasr uh. Nga sifilpac ngihsre ke on luhn mwet fahsr soko inge. Kuht ac fah lohng srihpac srihk se met, se Elder Mister Carson. Fahsr srihsrihk se lasr met ne fahk muh sikyak mihsenge oacna fahk luhn Leum. Sikyak mihsenge oacna fahk luhn Leum. Mwe rit an oasr in Luke 21, fuhs 11. Ac fahsr srihsrihk tuhlahk srwaclihpac, ac ma sensenyac nuh kwewa ac fah oasr pac, ma koluk ac ahksahngweng ac fah tuhkuh lucng pac. Met liki nga fahk kuhtuh srihk ke mwe rit se inge uh, nga luhngse eis pacl in kaksakihn pac God ke moul luhk kuh moul lasr nuh kwewa. In akihlen pac mwet kol kwewana luhn church, etawi, ninac pahpah, tuhlihk fuhsr, yohkna tuhlihk nahtuhsr kuh wiyacsr ma sulaclah in lohng kahs ma kuht ahkolah ke ahkkahlwemye pac. Oruh ke sifac se lasr inge fahk muh sikyak mihsenge oacna fahk luhn Leum. Mwe rit se inge sikyak ke pacl se ma mwet tuhma lutlut elos kihsen siyuck sin Leum. El fahk ahkkahlwemye tari lah el ac muh misac som, oacna ke kuht nuh kwewa kahlwem kac, ac oasr fohlohk se lal tok. Ahfo ma pacna sifac luhlahp se lasr inge. Na mwet tuhma lutlut inge elos kihsen siyuckkihn lah piac ma ma sang ahkkahlwemye, piac sign ma elos kuh in etuh lah pa inge pacl se ma el ac tuhkuh. Na oacna ke Matthew, Mark, na wi mwe rit lasr mihsenge, elos tuhkweni ahkuhtweyac ke sruhmuhn ke ahkuhtweyac se luhn Jisus Kraist. El fahk lah el muh puhsini mwet luti kikiap. Prophecies, elos ac tuhkuh fahk muh elos pa Jisus Kraist, ma elos tahfongacn ma sin Jisus. Elos ac etuh pacl se ma ac sahflah facluh nuh ke ao se kuh lwen se. Nga muh ma ingacn sikyak tari, kuht lohng oasr ahkkahlwemye. Na oacna ke Jisus Kraist el ahkkahlwemye, mwet luhlahlfongi uh in tiac fohsack, in tiac lohsr, in tiac ukwaclos, elos in tu na kuh ke luhlahlfongi lalos. Nuh sesr pac mihsenge. El oacyacpac ahkkahlwemye lah usrusr luhn facluh ac muh yohkyohkwelihk. Sracl in mongo luhn facluh, mas sakihrihk, mweun ac sikyak. Tohkohsrah liyuck lain tohkohsrah, muhtuhnfacl liyuck lain muhtuhnfacl. Ma inge kwewa kuht liye pa pacna sikyak ke muhtasr mihsenge, oacna ke sifac lasr ahkkahlwemye. Oacna ke el ahkkahlwemye, ma inge tiac pwacye ahksahfyelah facluh. El oacyacpac ahkkahlwemye nuh sin mwet tuhma lutlut inge lah mwet Kristin, mwet luhlahlfongi ac muh kalyeyuck, ac muh sukok in ahkkolukiyuck elos, acnwucki elos, tuhsruhktuh elos in tiac sahngweng, mihslac oasr in elos, el pa sramsram, topuk mwet ma kihsen siyuck nuh ke pacl ma inge sikyak, elos in tiac sahngweng. Eltahl fin uniyac mahtuh se inge, tuhsruhktuh Nguhn se inge, Spirit se inge, weluhl nuh tok ma pahtpaht. Oraclah ahkkweyelos, elos in tiac sahngweng ma inge finne sikyak. Yohk ma ma ahkkahlwemyeyuck in Jisus Kraist el sang nuh selos in ahkkahlwemye kuhtuh ma ma kuht liye sikyak pacl inge lah pa inge fototo luhn pacl. Na tukun ma inge pa sign ma kuht lohng, sruhmuhnyuck in puk in Revelation, John el ahkkahlwemye ke sign ma tuhkuh inkuhsrao, ac fah ma ingacn sikyak, na fahkwack nohfohn na liye ke Jisus Kraist el tuhkuh. Na kuloh ke kahs ma tuhkuh ngan kuh in tahfwelah ke pacl se inge, pa inge kahs fototo yuruk. Tuhkuh nuh sesr kwewa mihsenge in ahkkweye kuht, in ahkkweye sifacna, in ahkkweye kom ke sulaclah lom in sang kahsruh kom ke sulaclah. Amen. Sifilpac luhk ke soko na se met fahsr. uh. Sifil ahksifac srihsrihk loes ah, pa inge, pwacrkihn ma koluk, pwacrkihn ma koluk. Puk lasr in Rom 1, fuhs 31 nuh ke 32. Elos koflacna akihlen inmahsrlon ma wo ac ma koluk. Elos tiac liyacacng olwelah lalos, ac wacngihn kuhlwacng ac pahkotwen lalos nuh sin mwet. Elos etuh lah masap luhn God fahk muh mwet suc moulkihn ohiyac inge fal elos in misac. Tuhsruhktuh elos nuhna oruh na ma inge, ac elos oacyacpac ahkkweye mwet sahyac ma oruh ma inge. In wi pacna puhsra nuh kwewa ma kahs tari in kaksakihnyuck ke moul lasr nuh kwewa ke pacl wowo ma el ase nuh sesr in ahkfahsrye program luhn mwet alu. Ngan paing mwet sruok lasr, pastor ma, deacons, pastor, deaconesses, ac kowos nuh kwewa. Tuhlihk special ahkkweye nuh sin tuhlihk fuhsr ma sulaclah pac in tuhkuh wi program in muhtuhn alu lasr ke pacl se inge. Leta lal Paul inge, leta se lal Paul inge tuhkuh nuh sesr mihsenge. Kuht in sifil lohacng nuh ke moul, lohacng nuh ke akwuck. Lohacng ahkwoye nuh ke moul lasr fin pacl se inge. Oacna ke sifac se ingacn fahk uh, pwacrkihn ma koluk, pwacrkihn ma koluk. Sohkahs 8, fuhs 13, el fahk ohinge: Elos nuh kwewa suc ahkfuhlwactye Leum God, elos kas in ma koluk. Pwacye lah kuht srihke in fahsr ke olwelah lasr nuh sel. Tuhsruhk ma koluk srihke in ekuhllah. Kuht suk ma wo nuh sesr sifacna, kuht muhlkuhnlah in sang kuloh nuh sin God. Kuht in pwacrkihn kahs luhn God, ac tiac pwacrkihn ma koluk. Pwacye facluh se inge tiac se moul nuh sesr, a misac. Tuhlihk fuhsr, pacl ma elos, el ikacslah nuh suwos. Facluh tiac ma lasr. Kuht enenuh in sokwack, kuht in wi eis moul. Nga kuloh ke kahs wolacna ma el se nuh sesr ke pacl se inge. Sifil luhngse wolacna nuh sin mwet fahsr. tuhfahlah ke sifac ahktolu, sifac srihsrihk ahktolu kuh sahflah se Alexa Jerry. Kuloh kaksakihn God ke moul lasr, ac ke pacl wowo ma El sifilpac lwelah nuh sesr kuht in toeni ke alu muhtuhn alu ke pacl se inge. Sifac srihsrihk se inge fahk muh, Jisus El ac tuhkuh sraclihk mwet uh. Puk an pa in Matthew 25, fuhs 32 ke 33. Ac mwet in muhtuhnfacl nuh kwewa fah tuhkweni nuh ye muhtahl, na El ac fah sraclihk mwet uh nuh ke u luo, oacna ke mwet liyacacng sip uh srwaclah sip liki kot uh. El ac fah fihliyac mwet suwohswohs uh lah paollac yot, ac mwet ngiac layen lasac. El met liki nga fahkwack fototo ke sifac se inge, nga wi puhsra luo ma kahs lahngo ah in pwacye kowos nuh kwewa, mwet luhn church, etawi, kuh pahpah ninac, especially akucl luhk nuh sin tuhlihk fuhsr ma som oraclah sulaclah lal ke moul lal. Nga kuloh ma luhlahp ke oasr lowos, kowos in tuhkuh wi kuht lutlut ke mwe lutlut ma sacohk nuh sesr kwewa. Ke kalmac pa sifac tolu inge, kuht oraclah wo oruh srihsrihk kuht in oruh, kuht wi kowos suk moul lasr, pacna in kuht oasr ke pacl se inge. Sapta se met ke Bible nahtuhsr uh, muhtwacwacack kacl Noah, fahsruh nuh kacl Jisus. Pa ingacn pacl se Jisus el tuhkuh nuh fin facluh, misac ke ma koluk lasr met uh, ac molwelah ma koluk lasr uh. Sapta se tok ingacn pa el fahk ke fuhs 31 muh, El ac tuhkuh inkuhsrao me, us lipufacn lal, suc el ac tuhkuh nuh fin facluh, muhta fin tron fuhlwact lal, in oraclah sulaclah lal. Oacna ke fuhs 32 fahk, un mwet luo, mwet wo ac fah muhta ke lacpo lacyot, el fahk muh, mwet ngiac, piac mwet ngiac, kahlwem lah pa kuht. Pwacnwacng kuht tuhkuh mihsenge, kuht in wi suk moul lasr, kuht in kuh in wi finsrak nuh ke moul ac ma pahtpaht. Ke sifac se inge tuhkuh nuh sihk ke wik tari ah, ngan kuh in liye arlac oan se ke tuhkuh wi fohlohk kahs se ma inge, nuhnuhnkuh sahflah, nuhnuhnkuh sahflah. Piac lwen se inge, yac kuht ac pihlesre moul lasr ke suk kuht in fohlohkohn ke kuhlwacnsap uh, kuh suk Leum God, ac fin El sikme mihsenge, ohiyac kuh meac nuhnak lasr. Pwacnwacng mwe sramsram uh, kuht finsrak in ma in ke mwe ahksahngwengye kuht kwewa, tuh in mwe luti kuht, kuht kwewa, lah kom tuhlihk, kom pahpah, kom oasr fuhkah, wi esam ke puhlan pacl se ma God El liye sulaclah mwet luhn pahngon ke luhngse Lal. El fin pahngon kom mihsenge, tuh kom tiac ahkolah mwe ahsor nuh sihk. In ahsor ke sramsram luhk uh, kowos fin wi esam drama soko ke wen suhnuhntac se, el suhnuhntac moul lal, ke lusen moul lal, ke pacl el fuhsr, ac ke lwen sahflah, kuh nuhnuhnkuh sahflah tuhkuh, el srihke elan nikuhlah moul lal, suk moul lal. El som nuh yurin, el som suk Jisus, elan kahsrwel, siyuck nuhnak muhnahs nuh sel, ac Jisus el topuk el fahk muh, fahsr likiyuc, nga tiac etwe. Nga luhlahlfongi muh kuht kwewa in lohng uh, tiacna luhngse lohng puhsra se inge ke pacl se ma nuhnuhnkuh sahflah se inge ma orek uh. Pwacnwacng mwe lutlut inge tuhkuh in tuhkweni ahkkweye kuht ke moul in srihke lasr uh. Pwacye na luhpan moul luhn mwet fuhsr uh tuh kom in sang insiom in suk God, ac arlac fihsracsr luhn kahsruh kom. Kom fin tiac sang insiom in soko, el ac tiac pac suk kom. Tuhsruhk el fahk ke Bible nahtuhsr uh muh, wacngihn sie el ke in tuhlac, mweyen el pa oraclah mwet uh, pwacnwacng el ke mwet nuh kwewa in fohlohk oacna ke el oraclah. Ac pa inge tahfwelah srihk luhk uh, nga kuloh ma luhlahp ke nga kuh in wi mwet wiyuck inge in kuh in oraclah kahsruh srihk luhk ke sifac se inge. Kuloh ma luhlahp. Pacl se inge tahfwelah ke kihsen siyuck, kihsen siyuck uh fah fahsrwelihk sel Minister David Tolem. Engan in kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Ngan wi mwet wiyuck inge in paing kowos kwewa suc ma oasr in lohm uh. Yohk na nuh sin mwet suc ma muhta ye muhtahsr ke pacl se inge in ahkolah in oraclah sulaclah lalos. Ac fuhkah pacl uh, God Pahpah El tiacna tui in ahkinsewowoye kuht, karihngihn kuht, kuht nuh kwewa puhlakihn. Emet pacna ke God El oraclah mwet uh, El sang acn se, Adam Eve muhta insewowo. Tuh oacna ke pacl uh kuht etuh lah oasr pac mwet se srihke in tulokihn kuht ke mwe insewowo ma kuht puhlakihn. Nga engankihn inkacnek ma God El oraclah kuht akihlen mihsenge inge. Kol alu met kuht lohng ke kahs se inge molwelah. Mwe lutlut tuhkuh, mwet se inge, Jesus Christ said it himself, the greatest man that was ever born was John the Baptist. Mwet se inge arlac kwacfe nuh sin mwet pacl sac in auliyak forlah liki ma koluk lalos. Ac na efuh el kwacfe na kwacfe nuh sin mwet. Yohk pacl lasr fin facluh kuht nuhnkuh lah meac sulaclah wo, ac ma sulaclah ma tiacna fal kuht in oruh. Ephesus 2:10 luti kuht yohk srihpac se lah efuh kuht isuslac nuh facluh. Luti kuht lah God Pahpah El orekuhtlac Kuht isuslac nuh facluh kuht in ma se pa inge in Christ. That's the whole reason for our existence. Kuht in sulaclah kuht in oruh ma wo. Jesus said, "He who wants to save his life will lose it. He who loses his life because of me will find it." El suc lahlmwetmwet met, kahsruh met fin facluh, tohkohsrah Solomon. Ma nuh kwewa oasr yohrohl, el fohs ke ma nuh kwewa. Sahflahiyacn moul lal. El muh wacngihn srihpac. Kuhtuh pacl uh, el suc koluk tuh na. We know that he's so deceitful. Elos suc muhta lohng kahs luhn God inge, elos tuyak sruhmuhn kahs inge tiac ma lasr, kahs inge ma luhn God Pahpah. Kuht insewowo lah kuht tuyak share ke pacl se inge. Ma na pwacye se lah pacl uh sacohk. Kuht akihlen, mihsenge kuht akihlen. Mwet mahtuh, mwet fuhsr, tuhlihk srihsrihk God El pahngon. Mwet na fototo nuh sesr, misac tari som. Nga fahk ohinge pwacnwacng, nga fahk ohinge ke srihpen ma na pwacye se lah kuht tiac etuh moul lasr. Lusen moul lasr, fuhfahsryucsr lasr fin facluh kuht tiac etuh. Tuh oacna ke kowos lohng ah, puhsra met nga tuhkuh in ahkkweye kowos, nuhnak muhnahs, mwet Malaysia pacl lom. Sacohk. Lwelah kuht in tiac soano, kuht in kweoklac, muhnahs in mahno, fah kuht suk luhn God. Fal ke kuht fuhsr kuh in tuyak fahkwelihk ke wolacna luhn Jesus Christ. Ke srihpen El fahk muh El som, and He will come back. There's no if, there's no but. He will come back. Acn se tahfwelah nuh sesr mwet nuh kwewa suc ma fahk muh El pa Leum. Paradise, engan ma pahtpaht. Met liki nga oruh kihsen siyuck ke pacl se inge, nga ke eis pacl in kwacfe nuh suwos nuhnak muhnahs. Pacl uh pa lwelah kuht in nuhnkuh lah ma wolacna God El oruh nuh sesr pacl nuh kwewa. Lwelah el suc koluk tuh na in tiac kiacpwe kuhtlac in pahngon na muh oasr pacl. Sahp nuhnak lasr uh inge soenna pacl, soenna ahkolah. Sahp nga srackna ke oruh pwacye luhk. Sahp I'm not worthy enough. Wacngihn, wacngihn ma koflah yurin Kraist. Nga ke ahkkweye elos suc ma ahkolah in orwaclah sulaclah lalos. Pacl se inge, nuhnak muhnahs ahkkahlwemye ke poum elos suc ma soenna oasr ke puk in moul. fin kom ahkolah nuhnak muhnahs ahkkahlwemye ke poum. Kuloh ma luhlahp in ahkkahlwemye pac. Fin kom srackna tahfuh luo, esam lah Leum Jisus Kraist El tiacna tahfuh luo in misac ke srihpen ma koluk lalos. Kuloh ma luhlahp. Pacl uh se. Wi puhsra nuh kwewa tari in kaksakihn God, nga akihlen kowos nuh kwewa, yohkna mwet fuhsr wiyacsr ma oasr ke pacl se inge. Kuloh pac ke program ma fahsrweyuck tari, sramsram nuh kwewa ma tuyak tari. Ngan kuh in ahkkahlwemye orekma ke program luhn muhtuhn alu ke pacl se inge. Oasr mwet 11 ma ilyak. Inmahsrlon mwet 11 ingacn oasr sie selos ma sulaclah pac in kuh in sang pac ine nuh ke puk in kuhlwacnsap, na pa ingacn kuht ac kaksakihn God. Kuloh ma luhlahp sin God ke nuhnak ma utuckuh pacna sum kom in oraclah pac sulaclah lom ke pacl se. Finne kuh ngan kuh in ahkkahlwemye ine se ingacn, kuh mwet se ingacn, Sankey P. Sigrah. Ine pwacye, oacna ke ahkkahlwemye ingacn tari pac, finne oasr suwos ma som pacna oraclah sulaclah sahflahlah, kom sukohsohk in sun kuht tukun program luhn muhtuhn alu. Ac ikack nuh ke na pacl luhn etawi ac sahflah, na pa ingacn kowos sukohsohk in kuh in sun kuht ahkkahlwemye. Kuloh ma luhlahp, pa inge report ma oasr ke pacl se inge. Kuloh, kuht ac ahkolah in ahksahfye pac program lasr uh pa inge, ac fal sahflah se met fahsr ke pacl se inge na pa Prestuhn Paliah. Ngan eis pacl ma se met, kalweni fahkwack luhpan kuloh lasr, kaksak lasr nuh sin God. Karihngihnyuck lal, wi lal in kuh in kahsruh tuhkweni lasr, ikacslah nuh sesr pac, use mesi kuht in kuh in oruh nuh ke kuht ahksahfyelah program fototo se lasr ma kuht oruh nuh sin tuhlihk wiyacsr kuh kuht pa muhtuhn. Akihlen muhtweng lowos nuh kwewa, mwet mahtuh fuhsr, church, mwet fuhsr, yohk na ngan kuh in akihlen tuhlihk wiyacsr se ma use yohk in tuhkweni lasr. Kuloh ma luhlahp ke orekma yohk luhn mwet fahsr, kuht akihlen fahko. Finne mwet sefanna, kuht kuloh kaksak lasr fuhkah God El insewowo kac. Nga luhngse quote fahk luhn Jisus sifacna, John 10 fuhs 16. Kalmac el sramsramkihn sip nahtuhl. Kuht nuh kwewa sip nahtuhl. Na pa inge fuhs se inge el fahk muh, oasr kuhtuh pac sip nuhtihk, tiac muhta in kalkal se inge, nga enenuh ngan usaclos me. Na pa inge sefanna ukyuck, yohk srihpac. Yohk srihpac kais sie nuh kwewa sin God. Kuht ahksahfyelah orekma lasr, finne ohinge, nga ke ahkacsmakihnye kowos, kowos suc ma tuhkuh kuht lohng lah puhs pac, ne ke tukun etawi lasr uh, kom kuh in sang inem nuh sin mwet se, srackna ke kom in sang inem se. Oacna pa kahs fototo, kuloh ma luhlahp, pacl lasr uh pa inge tu inse, nga ngihsre muh, kihtin tari fahsr nuh met, pa inge kahs fototo in kuh in kaliyac na ip luhn mwet fahsr, kuh ip luhn mwet kol lasr ke etawi luhn ke. Ina kuht kaliyac tuhkweni lasr ke pruhe, luhngse akihlen church, akihlen church, ne kuh ke pacl se inge. Oacna ke nga oasr uh tuhkuh na yohrohsr ke pacl se inge, kuht in tuhkweni pruhe ke pacl se inge. O Leum God, Pahpah tuhmasr, suc fallacna kuht nuh kwewa in ahkfuhlwactye in pacl nuh kwewa ke moul lasr. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke moul lasr. Kom tiac tui in karihngihn kahsrwe kuht ke pacl loeloes somlah nuh ke ao se inge. Kuloh pac ma luhlahp nuh sum ke kuht akihlen ke pacl se inge ip luhn etawi elos kuh pac in oraclah sie program akwuck nuh sin muhtuhn alu lasr, nuh muhta in luhngse la ke pacl se inge. Oruh pwacnwacng program kahs ma kom sang nuh sin etawi elos in kuh in sruhmuhn nuh sin muhtuhn alu ke pacl se inge, kuht tipsre, kuht arulacna kaksakihn lah ikacklah kahs inge nuh selos nuh kwewa suc muhta in luhngse la, elos in etuh lah kowos sucu, kowos sucu sin God, mweyen God pa orek kowos tuh. Oruh pwacnwacng inkacnek ma akiyucki nuh sin etawi ke pacl se inge, kuht akihlen ke pacl se inge, elos pahngon in muhtuhn alu elos in tuhkuh lohng kahs inge, suc kuht akihlen tuhkweni lasr ke pacl se inge, finne puhsren on ma yuckyak ke ao somlah, sang nuh sin muhtuhn alu inge elos in nuhnkuh ke moul lalos ac sucu. Oruh pwacnwacng ma inge ahkkahlwemyeyuck nuh suwos, kuht ac sot nuh suwos, kowos in kuh pac in eis kahs inge, nuhnkuh ke lah yohk srihpac kahs inge in tuhkuh nuh yuruwos ke pacl se inge. Ma inge tuhkuh in pihrihk nuhnkowos, kowos in kuh pac in acsmakihn kuh pac in suhmuhslah inewos ke puk luhn etawi ke pacl se inge. Oruh pwacnwacng kuht ac luhlahlfongi kowos, srackna fihliyac finsrak lasr tuh kowos in etuh ac ke nuh ke muhtuhn alu luhn etawi kuh finne sahflah in fahk. Oruh pwacnwacng kuht ac sot nuh suwos, finsrak kowos in kuh in eis kahs inge in kahsrwe kowos ke moul lowos, kowos in kuh in acsmak, liye inewos ke puk luhn etawi ke pacl se. Pa inge mwe enenuh, kuht ac pahng nuh sum, kom in ahkmuhnahs wi kuht, kahsrwe kuht ke mwe siyuck nuh kwewa kuht kuh in tari nuh sum ke pacl se inge. Kuht pruhe kuht kuloh nuh sum, ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr kuht pruhe nuh sum ohinge. Amen. Na muh luhlahp ma sahflah tuhkweni lasr, kuloh ke muhtwacn nuh kwewa. Finne muhta se luhk ke muhtwacn se ah. Hey. Ac kuloh pac ke kuhlwacnsap ma ahkfahsryeyucklac lutu ah nuh ke alu met nuh ke fahsr mihsenge. Ac tuhkuh pa inge, mwet in kuhlwacnsap fin wo moul lasr nuh ke wik fahsruh. Kol alu Leman Rexton. Kunohkohn Monday nuh ke Saturday kowos sifacna oraclah. Kenya Aaron, Tuesday Benji Dawson, Wednesday Rebecca David, Thursday Lauren JD, Friday Leilani Welly, Saturday Roxlyn Ching. Alu yurin tuhlihk, Margaret Welly, kahsruh Tikin Sankey, Tikinis Deborah, Leman Primo, ac Leman Carson. Karihngihn lun Elsa Joseph, Cynthia Philip, Rebecca David, Merida Archibus. Tol, Leman Tatasi, Aaron Sigrah, Otani Alexa, John Philip, James Philip, Anthony Akledi, Pele Junior Cuevas. Alun Wednesday, Tikin Sankey, alun Friday, kahlwem muh ahknwacsnwacs. Ahknwacsnwacs tukun alu uh siyuck ke kahsruh pac luhn mwet nuh kwewa. Alu lasr uh sahflah pa inge. Ngihsre mwet sim nuh met uh, oraclah report sahflah lal, pahngon pac mwet inge, mwe fahsr an tuhkuh nuh met uh. Ahkolah kom in yaklah soko na. Luhngse Leman Tata, kalac alu, ahkolah wo lal. Mwet sim. Srackna ke minit se inge, sarap se. Nga sifilpac kalweni kaksakihn God ke moul lasr. Nga sifacna oacyacpac kalon orekma luhn mwet fahsr ke lwen mihsenge uh. Kuht fah ahkfahsrye tolu nuh ke an. Sahflahiyacn alu lasr uh oasr mwet mukul 34 ac muhtwacn ahkosr. Finne wo ngan oacyacpac ingena, Sankey Sigrah, Bronson Renton, Shrew Sane, Benisto Welly, Jesselyn George, Kenya Gibson, Shrew Silas, ac RC Philana Morris. Finne pa ingacn, el ahkkahlwemye ke pacl se inge, orekna mwesahs, finne oasr mwet ma nga muhlkuhnlah, nga muhnahs ahkkahlwemye ke poum. Finne mihslac an pa ingacn, kuht ac tari sroang nuh ke orekma lasr ke pacl se inge. Met liki kuht fahsr oacna, kuht ac pahngon kowos, kowos tuhkuh nuh met uh. Tukun kowos suhmuhslah inewos, kuht ac ngihsre kowos in muhta ke sie met uh inge. Na muhnahs, fin ac kuh, kuht fahsr, kahsrwe kuht ke on. Sankey, Sigrah. Bronson Rendon. Shru Sane. Benisto Welly. Jesselyn George. Katie Gibson. Shruwe Silas. Kuloh ma luhlahp kowos kuh in muhta, kuht ac ngihsre kahsruh luhn pastor lasr uh, kuh church in kuh in kahsrwe kuht ke sie pruhe, in kuh in ahkkweye inse nuh kwewa kuh nuhnak nuh kwewa ma tuyak pac ke pacl se inge, wi mwet fuhsr, in kuh in ahkkweye elos ke sulaclah lalos. Kuh in ngihsre pastor lasr uh ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp ke pacl lasr uh. Kuloh ke orekma na yohk ma kuht operate ke pacl se inge. Kuht luhngse na muhtwacwacack, kuh finne fahk, God El wo pacl nuh kwewa. Kuht akihlen ke pahkotwen orekma lasr mihsenge ke tuhlihk fuhsr lasr. Pwacye lah God El wo pacl nuh kwewa, El tiac. El fahk ke mwe nuhnak lasr mihsenge, El ange, nga tiac srisri, nga tiac sol mwet. Wacngihn kom fuhkah fohkfohkiyac, fuhkah ngwetngwetiyac, kom mukul kuh kom muhtwacn, oacna sie sin God. El sifilpac fahk, nga etuh insiyowos nuh kwewa. El etuh insiyowos ke sulaclah lowos an. Sahp kowos motko muh ma nuh suwos sifacna, kowos enenuh etuh lah meac kowos oruh tari mihsenge. El ituac, el ke moul lowos an ke pacl se inge. Enenuh etuh lah meac oan yuruwos, oacna ke kuht eis mihsenge. El etuh insiyowos, el etuh insiyacsr kais sie lah meac oan yohrohsr. Pwacnwacng ke kowos oraclah sulaclah lowos inge, tiac pac kom, eltahl pa sulaclah kowos lah. Ngan riti mwe nuhnak se inge in oan suwos lah, el nuhna sulaclah kowos lah. John 15, fuhs 16, el fahk ohinge, kowos tiac suleyuclac, ac nga sule kowoslac, ac sule kowoslac, ac srihsrihk kowos in som ac isus fahko, kain in fahko ma nga pahtpaht. Kowos fin oasr pacl lowos, kowos eis. Mwe nuhnak se inge etuh lah, mwe nuhnak sule kowos ac srihsrihk kowos in tari lah kowos ac fuhkah. Pwacnwacng sulaclah lowos mihsenge uh ke kowos ahkoo in usyak nuh ke orekma luhn God uh, ac arulacna challenging, ac arulacna mesrup, puhs ma sikyak. Na a lot of responsibility nuh suwos. Tuhsruhk kowos tiac kuh in lohnglah kowos fin tiac pruhe nuh sin God pacl nuh kwewa. Kuht mwet luhlahlfongi ma orekma mihsenge, ma moul lasr mihsenge tuhkweni sie sin sie ac pruhe ke mwet luhlahlfongi lasr. Ke kowos eis kowos lah nuh ke moul uh, kowos oacpacna kuht. Tiac kalmac kuht fuhlwact liki kowos, kuh fuhkah wal lasr nuh yuruwos, kowos oacpacna kuht. In wi luhlahlfongi sefanna ma kuht lihksreni tuhkweni motko ke moul in luhlahlfongi lasr ke pacl se inge. Pwacnwacng ahkkweye kowos ke sulaclah lowos an, lwelah God El wi kowos, sulaclah wowo lowos an, sahflahiyac sulaclah lowos an, kowos liye fahko an pa ahkkahlwemye. Kowos fin sulaclah wo, kowos isus fahko wowo. Kowos fihliyac luhlahlfongi lowos an in orekma lowos an, kowos liye blessing at the end of your choices. Pa mwe insewowo nuh suwos. Nga ngihsre kowos in tuyak, tuhkweni pruhe in ahksahfye insewowo, sang nuh sin God insewowo. Kowos tuyak, tuhkweni pruhe ahksahfye tuhkweni. Yohk engan nuh insiyacsr, God Pahpah tuhmasr, ke kom use nguhn lom in orekma in kuht, kuht kais sie tiac fuhlweack, yohk mwet kol lasr ke etawi in kuh in tiac fuhlweack luhlahlfongi lalos in kuh in orekma kunaclos in kuh in use tuhlihk nahtuhsr, mukul muhtwacn, ma engan in wi eis moul se inge. Inge kuht akihlen luhpan fahko luhn orekma lalos pwacnwacng kuht kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom sang nguhn nuh selos in kuh in etuh lah wacngihn ma fohlohk yurum, finne mwet se, finne mwet luo, kuht insewowo yohk ac fahsrlah kuh. Pwacnwacng ke kuht akihlen tuhlihk nahtuhsr ma oasr orwaclah sulaclah lowos in muhtahsr ke pacl se inge, yohk na nuh yurum. Ngihsre tuh insewowo lom in oan kaclos, ngihsre ke mwe fongfong ma ac puhla ac sang fongalolos ke moul in kuhpahsr lalos ke luhlahlfongi lalos in Jisus Kraist. Elos etuh pac lah ac tiac fihsrwacsr, ac kuht etuh pwacnwacng kuht ngihsre sum God Pahpah tuhmasr in ahkmuhnahs karihngihnuhlos ke moul in sulaclah lalos ke pacl se inge. Ngihsre pac mwet luhlahlfongi lom nuh kwewa in lohng ma pa finne acn sesr in kuh in pruhe pac kaclos, in kuh in ahkkweyelos, sramsram nuh selos, ahkacsmakihnyelos ke kahs moul lom sesr. Kuht luhlahlfongi kom na kom wi kuht ke mwe kain lasr, ac mwe siyuck lasr ke pacl se inge. Inen Leum lasr Jisus Kraist kuht pruhe. Amen. Kuloh ma luhlahp, Pastor, kuloh ma luhlahp mwet sim luhn etawi, kuloh ma luhlahp mwet fahsr nuh kwewa ma wi orwaclah fuhfahsryucsr se inge. Kuloh yohk nuh sin tuhlihk fuhsr ma sulaclah. Oacna Pastor el fahk an, sulaclah wowo se pa ingacn. Sihk, nga muhta luhngse fahk uh pa, moul lom an ac arulacna tiacna boring. Fin tiacna boring met, ac fah tiacna boring nwe ke na kom muhnahs. Lah kom reserve ke soldier, kom active duty, lah kom scuba, scream, kuh fuhkah, oacna ke Pastor el fahk an, God El tiacna srisri. Welcome, kuloh ma luhlahp. Nguhn se nuh sesr inge nguhn mihsenge. Pahkotwen orekma luhn mwet fahsr, ahkenganyeyuck ma engan. Nga luhlahlfongi kuht nuh kwewa, ninac pahpah kiyowos fin lohng. Ma na wowo pa rit se ke Wednesday ah, Tikin Pele el fahk, sifilpac ahkkweyelah lah sisacpa kom ke vines kom. Na kom oacna oasr fahko, God El ac prune, El ac kuhfwaclah, El sifilpac molil ke met ah, El ac tiac kuhtwaclah. Congratulations, Sacnri uh, fuhfahsryucsr, pahng Sacnri uh, el tuhkuh wi alu topuklah pahng se met lowos ke kuloh. Kuloh ma luhlahp, Pastor, nga puhla pacl nuh sum ke mwe fahk. Kalweni, luhlahp muhnahs wi kuht minit se na luo in ahkkahlwemye ma se luo, etuh inge, sie sahp good news. Arulacna nuh sin God ke finsrak lasr ke orekmakihnyacn muhta, na pa ahkkahlwemye. Ma se met an kuloh, God El tuh fahk nuh ke Sunday school. Ma se tok uh mahlwem sasuc pa lutu, Monday kuht tuhna in kalo. Tiac mihsenge kowos suc ma mwesis an, kuht muhnahs wi kuht pac ke mahlwem sasuc lasr. Kuhfa pac luhn Leum pa ke Sacnri uh, kuht ac sifilpac ngihsre kowos nuh kwewa, kowos suc ma luhngse welah luhn church, finne tuhlihk nahtuhsr ma luhngse pac kihsaclah, kuht ac ngihsre kowos ke Sacnri uh. Kowos suc ma ke welah luhn church an, kowos fin ke, kowos ahkkahlwemye nuh sin mwet lasr inge, finne tikin, tikinis, pastor ma inge, ahkkahlwemye nuh suwos, kowos in kuh, kuht in kuh in etuh kowos tuhkuh ke Friday uh, kowos fin luhngse welah luhn church. Pa ingacn sie, Wednesday uh, tiac ngihsre kuht in kuh in etuh sie special meeting inge in kuh in ahksahfyelah budget se lowos nuh ke Christmas. In kuh in etuh in ahksahfyelah tari finne Christmas se na, Christmas se in kuh in ahkfahsryelah tari ke srihpen pacl. Ma se tok an, practice luhn Christmas, mwet ma ahkolah in som nuh Kosrae an tuh ke Monday uh, kowos finne ke wi tuh pwacr in wi ahkkweye mwet ma pahlah inge, elos orek coffee, flour, kowos kuh in tuhkuh weluhlos, ahkkweyelos ke tuhkweni lalos an tuh ke 22, ao 6 tawo. Ngihsre mwet kol lasr ma karihngihn acn se ingacn in kuh in sifilpac ahkyohkye. Ma sahflah se, pacl lasr na luh pa nga fahk ke inge, kuloh nuh sin God, kuht kuloh nuh ke ao 5 tawo ke Sacnri nuh kwewa. Pwacnwacng, kuht ac ngihsre suwos kol an in tuhkuh na welah inge ke ao 5. 5 tawo na kuht tuh. Oasr kuhtuh srihk pacl lasr in kuh in orwaclah in lasr. kahsrwe kuht, kahs kuht kuloh. Pa na inge ma yohrohsr ke pacl se inge, ngan ahksahfye ma tuh kilo ke Saturday in kuh in ahkfahsrye lah ordination se ma pahng kuht nuh kac. Nga aol kowos in pacl soko, wi mwet se luo lasr, tikin luo tolu wi kuht in kuh in ahksahfye lah orekma na yohk srihk. Lah oasr mwet, elos tiac pac lohng nuh suwos pac, na tuh lah elos, kowos ke wi nuh sesr ke pacl lowos an. Ma ingacn nuh kwewa ahkfahsryeyuck pa nuh ke finsrak lasr ma kuht ahkoo in kuh in kuhlwacnsap. Pa inge fahk fototo, ne oasr ma nga muh in tuhfah, pastor lasr, el sifilpac ahkkahlwemye tukun ma luhn God. Kuloh ma luhlahp, Prestuhn. Kuloh ma luhlahp. Wacngihn ma yohk yurum, ma nga fahk tari, Sacnri uh pahng, Tawi Fasel, tuhkuh topuk lah pahng lo. Sacn ma sacn, kom tuh lah nga ke sifilpac extend, aollah use ma fundraising committee lasr uh. In fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa, tahmtahel nuh sin mwet ma tiacna wi alu se inge, ke pahruh se kuht arlac, kom tuh arlac suhmaht in kuhnoslah, oraclah kahsruh na yohk, ma ahkosr nuh ke wik tari. Se inge, nga luhlahlfongi lah fin som ahkkahlwemye sraclos, oasr yohrohlos, pa pac kahlwem ke envelope se mihsenge ah, tuh ingacn, sifilpac tuhkuh oraclah ke puhsraclos. Tuh kuloh ma luhlahp, kowos arlac puhtatwen yohk insiyowos pa ingacn, kuht sramsramkihn mihsenge. In tuhkuh oraclah ke insiyac pwacye, luhngse, kuloh. Tamuhlwel pastor, oacna fahk uh, practice luhn mwet som nuh Kosrae ah, mwet ma tiac som an, kain se nga inge, som na kahlwem na pwacye, kuht som in omlah coffin emet inge, yak, oraclah iyacn bass, alto ke omlah lah us. Kuloh ma luhlahp, pa inge fin oasr oacna sie kuhmaikuhnlah, John. Mwet mwesahs, aol sucu luhn tuhlihk luo nahtuhsr, kuh wiyacsr, kuh tuhmasr ma tuh fah alulac ke Saturday. Kowos fin mwesahs ke Saturday, October lwen 7, sucu luo inge ngihsre kowos ke inse muhlahlah, kuh elos invite kowos. Kom fin mwesahs tuhkuh wi kuht, witness-i lwen luhlahp se luhn tuhlihk luo wiyacsr kuh nahtuhsr kuh tuhmwacsr. Elos, tuhlihk luo inge pa Zero Elmer Esau, ac Sukiko Alik. Nahtuhl pahpah Kacl. Pwacye, pwacye pahpah fahsr tuh inge ke inse muhlahlah, ac lasr nuh suwos. Kom fin mwesahs